Amabhelelwa ngozondo okhubo noqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho mnoma nontshanga sodibandlela abayidiba indlela bade badiba nendlela kabomamba oluthabo oludonga ongubonde siyacamagusha ke sihlwele ngokwenjenjalo asizuyitsala ke sizawungena kuyo lento yalamathongo siwahlalutyile ke amathongo ka week 12 namhlanje singena ku week 13 week 13 ke sizawumenza u13A no13B kuba kaloku ithe xa yonke lento seyiphelele yaleqa phaa kwinto engange-hour sizayohlula phakathi ke apha namhlanje senza u13A apha phakathi evekini sizawukwenza u13B namhlanje yi-Sunday the 6th of June so zumamele ke noba ngolosibini apho sizabe sisenza khona u13B masingayitsali ke sibe sisithi subscribe abantu bayazi loo nto masingeneni emathongweni naye uRhadebe Camagu. Siyaqalisa kolu suku lwanamhlanje lwamathongo naye utata uRhadebe. Masiphinde sikubulise Rhadebe, sikwamkele apha kule channel. Camagu phela. Sithi for the purpose yabo abaqala ufika umuntu ofika namhlanje ozobizwe into embizileyo. Sitsho uba sithetha nabani namhlanje khawuphinde uzitsho Rhadebe utsho noba ufumaneka phi. Camagu phela. Bantu iphinde ngithathe ithuba ndibusile kubo bonke abamameli bale channel yakho ka-YouTube. Na bonke abantu abanomdla kuyo. Mna ke ndikuRhadebe sihloko sokuthi usobungane somasho bathu simafoto kulele ndizalwa kulalali yasekhangiso eMoqoqo eqonce ndiyafumaneka ke khona njengoba ke besenzile kwiveki ephelileyo ukuba ndawuzishiya ii-contacts zam kaWhatsApp apho ndifumaneka khona kakuhle ukuba abantu bafuna ingcaciso uThevethi bakwazi ukunditsalela khona ndisebenzi Camagu. Camagu Rhadebe, ndicingela lona mhlawumbi ongazuba nayo i-energy yokuyofika egqibeleni khawuphinde usiphinde ngeza contacts zakho umuntu okufunayo. Camagu phela. Ndifumaneka ke ku-076 996 4460 mandiphinde 076 996 4460. Le namba ke bhele kaWhatsApp kuphela ayithumeli imiyalezo ye-SMS ayifowuneleki umuntu ondiqonela ngenxa yoxakeka kuba ke ndinigqirha elisebenzayo ngamaxesha athile andikho ekhaya ngamanye amaxesha ndifumaneka efowunini kodwa ke umntu uyawuthi ukuba ondishiyile umyalezo phaa kuWhatsApp sifumanane ndiphendule ngexesha ndifumaneka ngalo. Konke ndiyabakhuthaza abantu bafuna uncedo nabantu abanemibuzo into yokuba bathumele uWhatsApp le namba ndiyibizile. Enkosi phela. Camagu Rhadebe, masingayitsali ukwenzela lo ungena energy noko aqalise kubekho into ayibhaqayo. Singena kuwo ke amathongo siphendula uweek 12. Uweek 12 ngumuntu obhale ku-week 12 ke lo esithetha ngaye. Ngoku besiqala uthatha noRhadebe khange sibafunde bonke kuba sasisamkela uRhadebe senze nje bakuthiwe vandla wonke umuntu obhalileyo sizawulifunda ithongo lakhe. Siyaqalisa ke Rhadebe ngokuqala onguxoliswa Matabeni. Amagama exhosa kuba sashiya esho inganoba nguMathabeni okanye ngubani kodwa nguye uxoliswa uyazazi uthi uxoliswa Camagu tata uBhele. Siyabulela ngokuhlalutya amathongo kutsho kwasa. Tata uBhele, intombi yam ena-16 ithonga umalume wam esefameni apho wangcwatyelwa khona kunye nonyana wakhe nomzukulwane. Intombi ibona umalume equmbile abuze umalume awukhawundimute Rhadebe ngondisatshoyo ikhona isound etshoyo apha kuyo ke Camagu tata aqhube uxoliswa athi ibona umalume equmbile abuze malume uqumbele ntoni athi umalume ndishiywe ndodwa apha akukho mntu undivakashelayo kwaye nodade bomalume uza ngamaxesha athile wenzelwe umalume inkomo yenzilo inkomo yakhala apha efama phambi kokuba intombi ithonge bonke abanye abantu bakulo malume bangcwatyelwa ekhayeni lakhe eCredoko. Ndicela ukuhlalutyelwa eli thongo Camagu tata. Ulivile Rhadebe? Camagu phela lidala kodwa ke masikuncamle ngalo. Masifike ndisabele uba uthi inkomo ntoni
inkomo yenziwe. Hadebe khona apho umane ubaleka khona, umane ubhekela uphinde usondele. Khawuphinde uqalise. Inoba yile nto ke le network bhele uyandiva bese kakhulu. Cabanga bhele. Bendisithi mandisabele bhele lapho. Ukuba uthi inkomo yenziwe yona leyo. Utsho njalo. Uthi masicabanga yenziwe inkomo yakhala lapha efama. Cabanga bhele. Inkomo yenziwe ingakhala xa umuntu esithi evela ngolu hlobo ke uyacaca. Okokuqala into endikhe ndiyibuze kuye into yokuba umalume lo uyamazi na ukuba wasweleka hlobo luphi na. Into yoba mandisondelele kuloo nto kebele kukufuna uqonda into yokuba ukuba wayesweleke wawulandela umoya wakhe. Okwesibili, kukho imisebenzi egqithayo mayelana kuthiwe abantu aba kwenziwa inkomo yefrene okanye kwenziwa inkomo yakudala esiyafuna nabantu abanxusi kakhulu ukuba abantu aba basekho kuloo ndawo. Kuba lokhu nanimbuyisele kuloo ndawo kufuneka into yoba uba siyahamba kuba lokhu singabantu bakudala sasisuka kwiindawo ngeendawo. Azathi ke ngoba kubaphinde bawulapha imoya yababantu isondele kwaba bacabanga. Ucamagu Hadebe. Kuyafuna siphinde siyilungise le microphone kukhona apho umane utshona khona but ke umuntu onjengaye uxolisa ukuvile. Ndiyafuna mani Hadebe uxoliso lona zakha kulandelele kuba inindana lento yakhe yelithongo lakhe umalume oshiyeke yedwa ingathetha into eziliqedlana usheka wedwa. Uyakhala umalume nawe beqhela uzombona abasezi kakuhle. Utsho kule ndaba sidlule siye kuMugale Lihaye. Umugale ke Hadebe ngomnye wabantu abaquqa bebuyelela kwelikhaya, mhlawumbi ngomnye wabantu abanode bafuna uba ne-direct contact ukwenzela uba akufumane kuba uzawufumana sibabantu nokugalela bazawunkinkisha zibe zikhona ezininzi etyesini. Masingene kuMugale uthi Camagu tata wesizwe sethu esintsundu bhelela selenge ndithonga kuthiwe mandifumane indwangu yengwe. Andazi ukuba lisho ukuthini elithonga ndisalincazela bhele lasemabheleni mhlawumbi uthi ulinde incazelo. Kuthiwe makafumane indwangu yengwe. Camagu Hadebe. Camagu bhele andiqondi into yoba kukho nento yofuna uhlalutywa ngebhele lam bayina into yokuba ukufana uba lo mntu aphahle ngamandla ephahla kakhulu uzawuba nokwazi ucacisa khona makaphuma kwesigabeni ayophahla abantu aba bantu bacacise into yokuba nengwe into yoba ileledumanyana naye uthweni into aphuma esigoyengwe kungenzeka ukuthi uyabiza abantu abadala kungenzeka ukuba ukuba siqalile kufuneka mhlawumbi mayela mhlawumbi ufama ngabantu abadala kodwa ithongo lakhe nothi imane imosheka Hadebe umane utshonela ibe ngathi usenkonxeni. Andiyazi lama andiyazi ndiyakuva ngoku. Camagu ndihlele endaweni ukhona Hadebe? Khona bhele. Mandimcela utata ukuthi naye akukhangele ngale ndwangu yengwe ningxokole phayecaleni. Ithi ke ongakuvanga khawuyisummarize nje Hadebe ucleara ngoku. Bhele awubawulisa ekuqaleni le video mhlawumbi bawukhathazeki ndicinga into yoba ininzi iziglitches sinazo. Ndithi ukuva kakuhle hayi iba yiloo ndawo ubona ngoku clear kakhulu. Okay, all right. Ubusithini ke bhele lam? Awusummarizele nje Umugale lo ngalento alendwangu uthi makuthweni. Bhele icebiso lam kuMugale lithi kuye okokuqala makaphahle kakhulu ayisabele mayelana nabantu bakuwabo umntu kuba le nto ifuna ingwe kowabo yintoni, le ngubo yengwe ikholo ntoni kuyifunelwane kuba ndicinga uba licacile lithongo.
Kodwa ke ndingumntu wakwaRhadebe ndithi mna bendicinga into yoba ngakaphuma bhekehlane abheke esigangeni afike khona athathe isineyifu, athathe imilimili, aphathe impepho, afike atshise yona, amane sithi chatha kulaa milimili wakhe babuza abantu abadala kwezaa nkundla ke zasehlane, babuza into yokuba kwenzeka ntoni, le ngubo yalengwe ifunwayo ithini into yayo, ukuze kucace ukuba kakathwasi kufuneka ethwasile na mhlawumbi malunga nalengwe, okanye ukuba sethwasile ikhona ninto edibanise nalengwe mayelana nezikhwama zabantu abadala. Kulaa nto sizawuthi ke itasi, mhlawumbi kukhona abantu babenetasi esingazange zisetyenziswe kwabo, ukwenzela icace ncakasana kuyo uba ithini into enengwe phakathi. Camakho Rhadebe ukliye ngeyona ndlela imnandi ngoku. Sigqithe sekumonwabisi Msuthu. Uthi Camakho Bhele ndiyabulela ngekhombo. Izinto zitsho zabonakala namaphupha ayakhumbuleka. Nali ke ithongo lam, ndithonga utata wam nodadobawo, yena utata wasishiya. Kukhona udadobawo yena kweli thongo kukho izinyoka ezininzi, le ndawo sikuyo lihlathi. Phambili ngutata, ngemva ngudadobawo. Wathi utata mandingene apha kule ndawo inezinyoka zininzi, ndabe ndisoyika, bathi azizondenza nto. Ndehla ngentambo ndangena kuzo. Xa ndiphuma kule ndawo ndibuye kukho ameva amathathu apha esinqeni. Lithetha ntoni eli thongo? Camakho Rhadebe. Camakho Bhele, masiqale kule nto ithi ezi nyoka zibonayo umonwabisi lona ngabantu abadala abakuwabo. Camakho, uyamxelela uyise wakhe into yokuba makangene kubo, agxile kubo, asondele kuba, angene phakathi kuba mhlawumbi ukuba bendisibona bhetele ngengisithi umonwabisi lo mhlawumbi ngumntu ongade azenze kakuhle izinto zekhaya, okanye ongalihoyanga mhlawumbi isiko kakhulu. Kodwa uyasondezwa ke ngoku into yokuba ukwenzela abone ingozi le ikhona apha kuye, because laa meva awabonayo yingozi ekhoyo elapha kuye. Ingakugula okanye ibe zisiphene ezithile ezibonwayo ngabantu abadala abafuni kodwa into yokuba asondele kuqala ukwenzela bakwazi umvula amehlo. Ubizela uba makavula amehlo, makasondele ke, asondele mhlawumbi ngokuba mhlawumbi enze noba sisichenene phakathi kunekhaya, esitsho sithi uyangxengxeza mhlawumbi ebantwini abadala ukuze abone ukuba ikhona le nto afuna uyixelelwa ngabantu abadala, inganengozi mhlawumbi ebomini bakhe, kodwa bafuna ukumbavulela yona. Camakho Bhele. Camakho Rhadebe, nankuzanele nzama, uyabulela yena. Uthi siyabulela kakhulu Bhele, uyasikhanyisela enkosi. Sigqithe siye kuzama Sibindlana. Uthi Camakho Bhele, ndiphuphe isonka esibhakwe ekhaya. Ngathi esi sonka sibhakwe ngubhuti ongasekhoyo, ebencumile ke kweli phupha. Ingathi uhlambe nengubo kweli phupha, ngoba ndithe xa ndijinga ngaphandle efestileni, mhlawumbi xa ndijonga ngaphandle efestileni, ndabona ingubo yenekwe phezu kwe-storeroom sasekhaya. Le ngubo yathatha ishape yengonyama. Inoba lithetha ukuthini eli phupha Camakho? Camakho, khawuphinde Bhele, khandiphinde ngeli-thongo uba ukhathazeki. Uthi Camakho tata, ndiphuphe isonka esibhakwe ekhaya. Ngathi esi sonka sibhakwe ngubhuti ongasekhoyo, ebencumile ke kweli phupha. Ingathi uhlambe nengubo kweli phupha, ngoba ndithe xa ndijonga ngaphandle efestireni ndabona ingubo yonekwe phezu kwe-storeroom sasekhaya. Le ngubo yathatha ishape yengonyama. Yabuza uba lithetha ntoni Camakho? Okay, Camakho Bhele, makhe siqala apha esonkeni. Isonka esi sibhalwe ngubhuti. Into ethetha uba kukhona le nto lo mntu ungasekhoyo afuna ukubenzela yona, and kubabonelela. Xa ndisithi afuna ubenzela yona ke angabanika, kukhona into abazayinikwa esithi ndiyafuna uninika le nto ukuze niphile ngayo, ukuze ikhaya lihlume ngayo. Abone xa ebonayo, ubona ingonyama sihlwele isikhulu sekhaya, sihlwele esinamandla, esine-protection. Uyababonisa into yokuba bazawuba protected, uzawuba khona baprotecta mayelana nezi ngubo. Kodwa kufuneka into yokuba basondele kuye, bagxile kakhulu. Iyaba ngathi ke ndithetha into enye xa ndisithi abantu mabakholise
ukuwaphahla amathongo bawabuze into yokuba i-clarity yawo ithini na, kufuneka benze ntoni. Bahambe bamntu aphume ayovumisa ngelinye ixesha esithi ndivile, kuba kaloku esi sonka sithini into yaso. Naye kuyadingeka mhlawumbi into yokuba bamenzele into yokuba into yasebomini ina-ethe, mabenze into ukwenzela bakwazi ukukhulula isonka esi. Uba singekakhululeki isonka, ziintoni ezibanga uba esi sonka azanaso ubhuti sibe kanti asikafiki kubo esandleni, ukwenzela uba sinike le provision efunekayo ekhayeni. Camakho makutata lo bhuti ubahlambela neengubo ingathi uzakwenza camakho. ekhaya. Sigqithe Rhadebe. Happiness Thandiswa uthi Camakho tata ubhele omhle nakutata, sibulela nakutata osebenzisana naye sithi kwande makhehla. Ndicela inkcazelo lamathongo. La mathongo ke mabini Rhadebe, siqale ngeloqala. Ndiphupha ndingaphantsi kolwandle ingathi phantsi kwalamanzi kukho izindlu kunormal nje. Ebona laa nto xa ndiphuma ndiphume ndiphethe itshoba. Nalo loqala ke Rhadebe licacile injalo. Lesibini, ndithonga omnye utata oyinyanga owaziwayo kakhulu ingathi ndiyombona xa ndifika uhlele esitulweni esisemanzini aclean, nam ndifike ndihlale apha phambi kwakhe esitulweni. Sithe sisajonge leyo kwegqi ingwe yandijikeleza ingathi ndiyoyika, but athi lo tata hayi ungoyiki. Ucela inkcazelo ke Rhadebe, siqale ngeli laselwandle apha phume netshoba. Camakho Bhele, ndicela uwadibanisa omabini ukuba ukhathazeke hlule sihle lamathongo ukuba athethe into enye. La mathongo ngawo anobizo, lubizo ke lobugqirha. Siwabona ngetshoba into yokuba ufuneka, kuyacaca into yokuba uyawunyangwa ngumntu oyingcibi yamanzi. Uthetha uthini Rhadebe xa utshoyo? Uyawunyangwa ligqirha lomlambo lo mntu xa inyangwayo edibanenti. Kuyacaca into yokuba ke mhlawumbi umntu lowo umnyangayo nokuba ingenguye lo bembona, kodwa ngumntu noko waziwayo mayelana nalo mkhakha elagqibeni okanye komkhulu owaziyo into eyenziwayo kule ndawo. Ingwe ke kungenzeka uba sihlwele sakowabo okanye esi sihlwele agula ngaso, isisu esi sibajikileyo sizozibonisa into yokuba ndikhona, siyamamkela. Kodwa ke ndifuna aqaphele nento, lo mntu ayawuya kuye ukuba ufumene lo mntu ngokwenyaniso, ndithetha ngayo ezi mpawu ke ingangabe kanti ayinguye umntu lo bembonile, kodwa nezi mpawu ndizibizayo uyawumthatha amgoduse, angafiki aphume ngena mayelana nokuthwasa. Kodwa lo mntu amfumana umntu uyamqala ekuqaleni kumsebenzini kude kube kanti uyalifumana intshinga yakwabo elitshoba. Camakho Bhele. Makho Rhadebe, masimnqwenele lokuhle. Sigqithe siye kuZuks. uZuks sithi Camakho Bhele noRhadebe, ndicela uhlalutye lwalithongo. Ndizibona ndihlula okanye mhlawumbi ndidlula erhangeni, kudlule imoto yokuqala ndimele ecaleni, kuphinde kudlule eyesibini yona ndiqwalasele ukuba iqhutywa ngutata ongumthandazeli ngokwesinxibo sakhe. And the feeling I got ngoku edlula, suka apha esitratweni ndibone ibhokhwe, more than 5 of them, but I noticed this one ngathi ifakwe itint eblue, lo ngathi navy blue. Ndithuke ndihleke ukuba abantu badlala ngebhokhwe, ndithuke mhlawumbi kothuka. Elinye ubrother wam ongasekhoyo ndidibana naye esiya ezivenkileni, mna ndiyabuya nje yena esiya, uphethe ibhotile half yeCommander esithi uyothenga isiqwanga for lo msebenzi usendlini. Ngathi nam ndiyawazi lo msebenzi athetha ngawo. Camakho mabini Rhadebe. Camakho Bhele, masiqale ngelokuqala lokuba le moto abona kuyo umntu athi xa mjonga kathi ngumntu wenkonzo. Into ethetha uba lo mntu ke unabo ubuprofiti anabo ngokokunikwa kwakhe, kodwa loo nto leyo ithi obuprofiti nokunyangwa kwakhe kuyawubakho iibhokhwe eziyawusetyenziswa ekunyangweni kwakhe mayelana nolungiselela ubuprofiti obo abobezelwayo. Yiyo le nto into uba makajonge le bhokhwe imnike laa mibala. Andifuni ke ukuba ndibize iinkonzo zabantu, kodwa ke uyawuyikhangela inkonzo nale mibala ayinikwayo uba uyinikwa ngamabomu.
ukwenzela uba kulunge kuye. Nanku ubrother wakhe vela ngezantsi enesiqwanga esithi ulungiselela lo msebenzi. Uba ngubrother okhona okanye ungekhoyo, funeka ke into yoba uba akekho ambize ngomoya into enza uba abe khona ngokuba amolathisele indlela. Okanye uba usaphila ubrother lo wakhe ufesi siqwanga, abe khona xa kusenziwa le misebenzi nokuba imeko ebithina, kodwa abe khona ngamaxesha onke imisebenzi ekwenza ihambe kakuhle. Cabango bhe Maku Rhatebe, nanku umakhosi Nomawa. Umakhosi uncedisa kuloo mathongo agqithileyo. Sizayifunda nje kwenza uba lo mntu uzayikhumbula ayosibonela. Uthi Thokoza Dream 6 ubizo kufanele aye emanzini lowo muntu. Ubungoma nenkosi yamanzi eza nomfazi wakhe. Lowo angakathwasi ngoba uzobulisa abantu ngoba uvele uyathwasa kepha akanaki. I think apho uncedisa Rhatebe kuloo mathongo alaveki ku-week 11. So umntu wayephendula ke ku-Dream 6. Nantso enye yenkcazelo, which is good xa Rhatebe nabanye babantu abamameleyo nabo bephosa esivivaneni. Uphosile ke uNomawa wayenza nelinye uDream 5, no-Dream 4, no-Dream 3, no-Dream 2. Bonke ke abantu ekubhekiswa kubo mabazifundele no-Dream 1. Asizuwafunda ke Rhatebe because asizuzikhumbula eza Dream 1. Sidlule siye ku-DM. U-DM ndiyabona ngalamagama Rhatebe abantu abarepayo ngu-DM. Uthi u-DM Camagu umuntu omdala, siyabulela khuboni ngoba uRhatebe. Mna ndingu-D, ndithonge ndingena komnye umzi eMampondomiseni. Mna ke tata ndinguJola, ndikhulele kulo mama eMampondomiseni. Ndithe ndiselapho ngathi bendilele kunye nelinye igqirhakazi endilaziyo, kodwa lona alinguyo eMampondomise eligqirha. Andazi belilele njani eMampondomiseni, ingathi besilele phantsi kuronta. Kodwa xa ndivuka ekuseni kwalapha ephupheni ndivuke ndibuze kuye uba hayi bo besilele njani sobabini kulo matrasi apha phantsi nawe umkhulu ngomzimba. Athi yena hayi mna ndivuke ndayolala kumama ebhedini. Abesele sithi lo gogo usebhedini ehleli. Abesele sithi lo gogo usebhedini ehleli phezu kwebhedi. Mhlawumbi uyamolatha Rhatebe, ayivakala ndawo. Athi kum kuzofuneka uhambe uyokwenza intambo yakho wena. Ndithi mna kugogo yintoni intambo? Ayicacise. Abesele sithi mandibuze mhlawumbi mandibuze uVuyo. Mhlawumbi makabize uVuyo amcacisele. Esitsho ambize ke ngokwakhe, angene ke lo Vuyo ayicacise. Ndibe sendicacelwa ke nam, ndibe sendibona nenkomo ebrown endakhe ndayithonga ingena kwi-passenger seat yemoto yam. Ndithi kwalapha ethongweni engqondweni yam ndandiyibonile le nkomo. Aphume uVuyo ndibe sendisothuka. Ekuvukeni kwam ndiqonde ukuba hayi lo Vuyo ebebizwa ndiyamazi yintlabi yasekhaya. Qha akangowasekhaya endlini kodwa ngowaseMampondomiseni, nguye ohlaba ekhaya. Ndimangale ngoba ingumntu endimaziyo nyhani. Ndicela uncedo Rhatebe. Camagu tata. Camagu phela. Ikhona indawo ethi apha enoVuyo engayibambanga malunga nentambo. Umakhulu lo usebhedini nguye othetha ngale ntambo. Apparently xa uyolatha kubizwe umuntu ozoyicacisa. Lunguvuyo. Utso ulaka uVuyo lo uzocacisa yena intambo lena. Uzocacisa. Masiphinde sibuyele kulaa nto ithi licacile ithongo elilonda mayelana uba makenzelwe isiko lekhaya. Ndifuna ungene kule ndawo yentambo. Ithongo ke lizawuvela ngendlela kanti lingathetha ngentambo kanti ayontambo le ifunekayo, kodwa lizama ucacisa into uba makenzelwe ntoni isiko lekhaya. Kuba ithi kufuneka uhambe uyokwenza intambo yakho wena. Camagu yile nditshoyo ndithi lingathetha ngentambo. Ame mhlawumbi lisithi kutheni le nto kuzofanele ndenze intambo ndandiyenzelwe.
azathi umuntu okhangelayo ke ngo athi mhlawumbi zangenziwe right, ibingenayo loo nto leyo, kodwa ithongo lona libe lisithi makayokwenzelwa isiko. Yile ntlabi Uzawuthi cama no ndihamba nawe Rhadebe kuba ihamba idibanise nalo mntu intlabi yakowabo ungamaku, and amaziyo into uba nguye owenza imisebenzi yakho wabo. So likhona isiko ekufuneke lenzelwe uDi lona ezawulenzelwa, kodwa into emandi apha into yokuba eli siko lizabe lisenziwa lizabe linantoni, linentlabi yekhaya. Into izawufuneka ihlatyiwe emayelana, yiyo le nto kubizwa into intlabi, because lizawukhokhelwa lo msebenzi yintlabi. Naku kungena inkomo apha emotweni yakhe. Loo nto ithetha uba ngumsebenzi omkhulu lo kufuneka wenziwe. Ingayintambo vele, andiyidismiss into yoba ingayintambo enkulu yakhe efuneka yenziwe, kodwa ingapheleli, singayijongi siphelele kwintambo enkulu yodwa. Into njengoba bendicacisa phaa ekuqaleni into yokuba intambo le ingenzeka ukuba ikucacisa nje kwamathongo into yokuba lisiko lekhaya, makaphume kayoyisabela into yokuba kutheni le nto, yintoni kanye le, ukuba kayazi. Ndinayo into ethi uyayazi, kodwa ukuba kacacelwanga makahamba yosabela. Camakubeni. Ukuba injalo ke Rhadebe, le nkomo seyibonisiwe ukuba yi-brown, masidlule sikurhalela irhaye. Uthi Camako tata, sibulela nakuRhadebe umsebenzi mawuqhubeke uCamako tata. Singene kuSiyasangamali, indlela okhathala ngayo tata, udeske ufune umntu onceda abantu. If bingomnye umntu bezawuvele athi Sunday sessions are no longer taking place. Sidlule siye ku-Anga Nzimende. U-Anga uthi Camako tata uBhele, I woke up with a dream. Ingathi ndingena esizibeni esibumgxobhozo, kukho nemizi. First thing I saw was the paperweight, izithakazelo zakwaJola. Andazi ngathi noChibi uphuma kwam apho. Andazi ingathi noChibi uphuma kwam apho, ndibone sendiserez, ndijonge inyanga kumhlophe esibhakabhakeni, kuthi gqi omnye umfo onguJola, ndimbonge sibambane izandla. Then ndibone sendiserenkini yamateksi, instead of ndigoduke ndidlule ndiye eMount Frere, only to find out kukwamaJola phaa caba kuthiwa kade bendilindile. Xa ndiphuma ndikhatshwa ndibona umngane wam efaka intsimbi emhlophe neblue neentambo eziyi-5 ezigreen, ndibe ndikhuza ukuba yena ede wagqiba, ndixhentsa ndivuyelana naye ndide ndothuke. Mama ndilungise le ndawo kancinci Rhadebe ku-Anga. Ingaske xa ebhala angamane enza ii-capital letters mane zisihla, ifundisa kakubi, kodwa ke lona licacile. Liyafunda kodwa zeza capital letters mane zingena nje esithubeni. Camako Rhadebe. Camako Bhele. Mandimcamakushele u-Anga kakhulu mayelana nomsebenzi wabantu abadala abizwa kuwo. Ubizwa umsini omkhulu, ebizelwa ke ubunyanga, ubugqirha. Yiyo le nto ebizwa kule nto ebizwa kweza phakathi kwala mezi kuba ngumzi omkhulu. Kodwa ke kuphinde kubekho, andimazi into uba uhlobana njani nezi ziduko ooJola noChibi aba, ekungenzeka into yokuba njengoba besitsho ke sithi uthi xa ephinde ebuyele eRes, masiphinde sijonge indawo le Res isikolo ekufundeni kwakhe. Olanka ufika kwaJola elindiwe esikolweni, isikolo ke kuthi bantu bangamagqirha abathwasileyo. Sawuyazi into yokuba ke sine-symbolism yasentwasweni apho kuthwaswa khona. Ufike elindiwe ngoJola aba, kodwa ke lo Chibi angakhalinge ayingayihoyi into koChibi into yoba kungenzeka uba mhlawumbi anditsho uba ukugqiba oku kwakuthwasa mhlawumbi uya kugqitywa ngoChibi. Yiyo le nto athi xa ephuma kulaa mgxobhozo adibane noChibi, kuba uthi xa egqiba usetyenzwa ooChibi abo bamthathe, mhlawumbi uyogutywa ngabo xa sefuna ugugile, okanye bamkhululele enye into eqhenileyo funeka likhululekile. Camako ke Bhele.